Yeah, we get two. If you check the phone, Go ahead. Come close. You see am now. You see am say you see gate, you see the battery level, you see pedestrian, you see TRG. TRG mean say for car, pedestrian mean say for leg. Okay. Na so e be. Then if na for pedestrian, you see am like this. Okay, pedestrian, na be this one. You go dey walk slow. No, pedestrian mean say na just leg you want. For example, now come now. Maybe you wan use leg pass. Person wey wan, you wan not drive motor come. You wan use leg pass like this. You open am small. You know say e dey talk to us. Okay. All right, greet am, greet daddy. Hey, Pa Salogbe. See how e dey rotate am now. That was, sir. E dey rotate am. Okay, yeah, I understand. Na so e be. I think this is one of my best videos so far. As the man dey talk. Double. Kada, kada. Egwa to us, sir. Ya, ama, ya ma tie me ni ade na. Ama tie me ya resa. Okay, sir. Okay. Double, sir. Double, double. Okay. Kada, kada, we ne flow forward the time. Why you feeling? Okay, sir. Wala, sir. Oni Solomon Onsi. Epaga. Okay. Oh, okay. Pedestrian. Pedestrian, that means, if a person wan come out, yes, with leg, yes, you go open am small. Small. Na be PED. Okay, PED. But if you wan come open am make motor pass, you come do am like, see am. Okay, you wan first lock am back. I wan first lock am. Then na leg now. You mind you, I fit use my wristwatch control am. Okay, your wristwatch fit still do am. I fit use, give me those remotes. I fit use remote. Nigeria network is somehow. Yeah. I fit use remote. I fit use key still dey. E still get key as spare. See am, okay, e still get key. E still, you fit use remote. In case you forget. Okay, this one na remote. Remote dey, you fit use remote. Phone dey. You fit use your wristwatch. I go network am put anywhere. Keep am. Take. Okay. See am. Now I wan use car pass. Okay, this one na for car. If car wan pass. Yes. You see am? Then car go come enter. And e maybe as we do so, we drive come, I wan show you something. Maybe you don drive come out now. As you drive come out, you wan lock am. As the thing lock so, if you might drop my phone, you no fit open am again o. Okay. As you use a remote or phone or wristwatch, say lock am. Yes. Person no fit go open am. Na me wan do so. Make I keep my paper. Make I keep my phone and my paper. It's all right. You see am? You come see am? You no fit push am again. Wow, wow, wow. You try am. Make me face you. No, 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 you go do am. No, make no say I dey properly dey do am. Okay. When you wan try am. Okay, no, make I use my, wait. Okay, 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 make I hold am, okay. Hold my hand. Okay, okay, okay. Hold on, you Okay. You see am? Wait, e no go. E no go. Ah, na so e be. Automatic sliding. As you don drive come out now, you just use your phone lock am. Ahead, ahead, go where you dey go. Okay. My people, good morning, good afternoon, una good evening. Today na 17 January 2025. For today, I dey for location. Location wey I dey, I come monitor solar street light and PTZ camera and automatic sliding gate. Wey one of our viewers from do talk show give Oga Flow Forward Construction Company make e do for us na come monitor for today. In front of me, na the Flow Forward wey do the job. Na be this. Oga, good evening. Good evening, Edo Talk Show. Good evening, all over the world audience. God bless you now. Make I talk to you so. My name na Sabu. What about your name? My name still remain the same, Isibo Efe, and I dey represent Flow Forward Construction Company. Why I dey here and the work wey one of our viewers give you na come monitor for today. Solar street light, PTZ camera and automatic sliding gate. So you go take me the round the world, whether you don finish or you still dey on it. For you dey take me the round the world, Mr. Flow Forward Construction Company. Wetin go let our viewer wey dey patronize you through this our channel, particularly you wan give this job. I raise my hand, na God go bless them. You know say I raise my hand, I no get any other thing to talk. God go continue to dey bless them, dey bless them, and dey bless them. Our viewer, visit our website. The link dey on top of this video. Before you give any of our client work, as you call our number, our number dey on top of this video. So over to you, Mr. Flow Forward Construction Company. Thank you very much. We do many work for here. We do PTZ camera, we do solar street lights, and we still do automatic sliding gate. Automatic sliding gate. Yeah. The camera now, whereby you fit access am, and you hear when the customer dey talk to us just now. Yes. You fit talk from outside country, you go hear anybody. Fit hear wetin dey go on, you fit see wetin dey go on anywhere you dey. While this light, once it is 7, see am now. You see am say I dey hear am. You see am say the owner dey talk from inside now. You fit hear from outside. You fit hear as we dey talk, so dey hear wetin we dey talk. You fit use am communicate with us. And as we enter just now, it's yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Domo, sir. Domo. Domo, sir. Your keke don tey many a day o. Because I actually called you. Okay, sir. I called the Okay, sir. Domo. Domo, sir. Iṣẹ́ ló gbé o. Oh man, domo. Why, hey, thank God say dem don hear for themselves. Say na dem see am say the customer dey talk through the platform, the PTZ camera. Yes. If e dey do many things, you fit rotate am, e get im own solar panel, e get im own SIM card. Okay. You fit use am talk. As we enter the compound just now, e go send am notification say somebody dey your compound. Na him take know so. Na him say whether na Edo Talk Show dey there so. Na him come tell am just now say iṣẹ́ ló gbé. Exactly. Na so e be. Then like this one we still do am for back. Okay, this one we do here, we still do am for back. Yes. Okay, we go go back, we see am before we come back to this automatic sliding Okay, gate. Na so you want am like that, move. Okay, as you want am, yeah, I will follow. Okay, okay. The automatic sliding gate now. We will come here. Okay. Yes, yeah. Okay. Okay. And mind you, this thing, okay, yeah, we get two. If you check the phone, Go ahead. Come close. You see am now. You see am say you see gate, you see the battery level, you see pedestrian, you see TRG. TRG mean say for car, pedestrian mean say for leg. Okay. Na so e be. Then if na for pedestrian, you see am like this. Okay, pedestrian, like this one. You go dey walk slow. No, pedestrian mean say na just leg you want. For example, now come now. Maybe you wan use leg pass. Person wey wan, you no drive motor come. You wan use leg pass like this. You open am small. You know say e dey talk to us. Okay. All right, greet am, greet daddy. Hey, Pa Salogbe. See how e dey rotate am now. That was, sir. E dey rotate am. Yeah, I see am. Na so e be. I think this is one of my best videos so far. As the man dey talk. Domo. Kada kada. Egwa to us, sir. Ya, ama, ya ma tie many a day na. Ama tie me ya resa. Okay, sir. Okay. Domo, sir. Domo, domo. Okay. Kada kada, we ne flow forward the time. Why you failing here? Okay, sir. Wala, sir. Oni Solomon Onsi. Epaga. Okay. Oh, okay. Pedestrian. Pedestrian, that means if a person wan come out, yes, with leg, yes, you go open am small. Small. Na be PED. Okay, PED. But if you wan come open am make motor pass, you come do am like, see am. Okay, you wan first lock am back. I wan first lock am. Then na leg now. You mind you, I fit use my wristwatch control am. Okay, your wristwatch fit still do am. I fit use, give me those remotes. I fit use remote. Nigeria network is somehow. Yeah. I fit use remote. I fit use, key still dey. E still get key as spare. See am, Okay, e still get key. E still, you fit use remote. In case you this one na remote. You fit use remote. Phone dey. You fit use your wristwatch. I go network am put anywhere. Keep am. Take. Okay. See am. Now I wan use car pass. Okay, this one na for car. If car wan pass. Yes. See am. Then car go come enter. And maybe as we do so, we drive come, I wan show you something. Maybe you don drive come out now. As you drive come out, you wan lock am. As the thing lock so, if you, make I drop my phone, you no fit open am again o. Okay. As you use a remote or phone or wristwatch, say lock am. Yes. Person no fit go open am. Na me wan do so. Make I keep my paper. Make I keep my phone and my paper. It's all right. You see am? You come see am? You no fit push am again. Wow, wow, wow. You try am. Make me face you. Make you. No, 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 you go do am. No, make notice say I dey properly dey do am. Okay. When you wan try am. Okay, no, make I use my, wait. Okay, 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 make I hold am, okay. Hold my hand. Okay, okay, okay. Hold on, you dey. Okay. You see am? Eh, wait, e no go. E no go. Ah, na so e be. Automatic sliding. As you don drive come out now, you just use your phone lock am. Ahead, ahead, go where you dey go. Okay. Then now we wan enter now. No need for us to open motor own. We go open pedestrian. Other pedestrians. Leg, move pass. You see am? Finish. Then I will take you go. Na, okay, lock am. Okay. We dey come back. Okay. We dey come back to here. Okay. So we see the other side. Solar street light and PTZ camera. Yes. Mommy, how is it? Call him. You manage it o. You know say you no wear boot o. Na me. I'll manage am. Okay. Gently said you dey take me dey run. Gently. Okay, sorry. I think say you dey do like our work. Bend your head, bend your head, bend your head. Knee dey here. Knee dey here. Sofri, sofri. Raise your leg. See the other one. Na be this one. Okay. We go quick comot for here. You know say because we still dey work here. See am. Na like this double. How much cost here? This one na 270. 270. What about the PTZ camera? 195. Okay, 195. I know say as I first tell you before, say if you pay for 1,000 watts, this one na season of love. We go end by February. If you pay for 1,000 watts, we give you 2,000 watts. Na so we dey do am now. Okay. E go end by February 14. Na so e be. Okay, this very one, so na still the same amount. Na still the same amount. Okay. Na still the same amount. This automatic sliding gate. Okay, na this one be the machine. The machine. This one na the smart machine. This the smart machine wey dey make am dey. Yes, we get manual, we get normal smart. This one na the smart. Okay, smart work with anything. Okay, na with light na it dey work. No, abi na with solar? If you check say light no even dey, they never even connect light. Okay. Na with wetin they call am, with solar. See solar panel. Okay, na the solar panel be that wey dey control this. Yes. 24 hours. Wow, 24 hours. Yeah, 24 hours. Anytime, any day. Anytime, any day. This very gate, so na you install am or na this very open and close na you come do for here? Okay, we no dey do gate. Okay. I no be welder. Na welder go do your gate. Once welder do your gate, we go come automate am for you. Okay. Na automation na we be. Automation. Automation, because na we dey make the gate. You come dey use your phone dey control am. Na we dey come make am dey technologically inclined. Wow. Na we come add technology join am. Technology. Na manual e first be, then we come add small technology. No need of security. We just come push am. This one you never need security. Once you press, e go lock. But as you dey drive come out, as you lock am back, e don lock automatically. See am now now. See, as I first do am just now. As I first take do am just now, as you lock am. I wan show you. Once you lock am, e don finish. I dey come make I join am. Join am, join am, go and pay fast. As you lock am, as we take lock am just now, if you try open am, maybe you dey think say key no dey. You know, okay. E no fit work. Give me the, okay. My hand, make I use remote take try am for you. Okay, na the remote dey with you so. Yeah. Oh, wow. That's if you no wan use your phone. Okay. Because I don dey use phone since. I say make I still use remote for you. See am? As e don do like this now, you no go fit drag am again. E don lock automatically. E don lock automatically. Finish. Don finish. Like, how much cost you know wetin install this? Okay, this one na 1.7 for everything. Okay, 1.7. Both the machine, everything, and the solar panel. Everything. Okay. Okay. Like, how many days take you wetin install this work here? I think it take us 4 hours. Okay, 4 hours. 4 hours. Okay, you call your phone number when Na still the same phone number, e still remain the same, 08075874780. On that number dey? Na the same number, and our office address still remain the same, number 17 Arosa Street, off Sakponba Road, Benin City. Our head office dey Benin, but we get representative all over the state. My people, I greet una for time wey una dey watch this video. Thank you very much.